Kilometer 25 a sao Macquarie twikol gam hi leiset chunga dinga twikol gam hoipen khat ahi tin amin ana kithang lheh jengin ahi. Ahinlah hiche muna thil ana soh ho le agam environmental problem chu twikol gam dang ho a soh khalou le ana um khalou hel thil ana lhungin twikol gam dang ho toh tepi hoi ana hipon ahi. Hiche twikol gam chu hoiselin chamtah a boina ima umlou dan a akilah vangin agam chu gancha jat chom chom in ana lunvuh un, agam ecosystem chu hatah in ana suse in ahi. Hiche thilsoh hi ama chamcham a soh jeng ahipon, mihemte khutnung le mihemte bolkhelna a kona ana soh mama ahi kit in, mihemten akhut ana lha uva, ana kikumlut khah jeh uva, hiche tobang thil deiumlou tah hi ana sohdoh kha ahi. Ahileh hiche twikol gam chu asetna a kona huhdoh a semphat kitna dinga pan ahin lah uva chun, agam local government in apanlah dan u chu agimnei lheh jengin, vannoi pumpi ana lung kidansah in ahi. Hiche tobanga twikol gam khat thah semphatna dinga pan kilahna ho hi tulai khang a hin akikhat mama tan. Ahileh hiche twikol gam hatah a ana suse gancha jat jat ho chu hoiya kona hung uva iti ana suhset u ham, ahilouleh hiche twikol gam hatah a kisusesa chu kisempha kit thei mong mong ding ham ti ho hi tuni video a hin sei diu ahi. Pacific twipi laiya um hiche Macquarie twikol gam hi gam neocha ahin, hiche agam sunga thilsoh deiumlou tah thusim chu 1810 kuma kong in neiya kholjin le sailor themkhat in hiche twikol gam agamudoh uva kona chu ana kipan ahi. Hiche twikol gam alhun uva chun agam chu anom mama jengin mihem khat a khat jeng cha in jong atoh kha kha nailou ahi. Twinoi sai iti ding ham, hiche elephant seal kiti ho le penguin ho asang aja acheng un, chamdel in hiche twikol gam a chun kitoh tah in acheng khom un ahi. Hiche twikol gam a chun tussock grass kiti hampa jat khat akena mun jong hi aumin, hiche hampa ho chu mihem din chan chan sangin jong asang jo un, chutilouvin hampa le thingphung jat chom chom tampi jong aken ahi. Hiche twikol gam mun dang sanga ajat chomna khat kit chu ahileh, hiche twikol gam sunga hin sadang ne sahang atam pon, hijeh chun sa le vacha ho jeng jong chu chamdel in lungmong sel in acheng un alhale thei un ahi. Ahinlah hiche achamlhat nau chu chomlou kah a hung kiladoh pai dingin aum tan ahi. Ahileh hiche twikol gam mun a chun twinoi sai ho le penguins ho chu tampi jong aume ti chu gamleng mi hon ahetdoh phat un, kong in nei len tah tah in ahung kitol un, gancha ho chu aman un, athat un, khopi sung lama joh dingin aja aja asang asang in apudoh tauvin ahi. Ahileh hiche kah lah a chun ahetlou kah uvin kouna kineilou maljin hiche jucha ho jong chu chuche twikol gam a chun ana lut kha tauvin ahi. Hiche jucha ho hi mun danga kon hilou, chuche gamleng mi ho kong in nei sunga kon mama a chu ana kisel uva, chua kona chu hiche twikol gam sunga chu hung lut thei kha u ahi. Ahileh mi ho chun hiche jucha neocha tin ima gel thupi in jong ana nei pouvin, ahileh phat sotlou kah sunga hin hiche jucha ho chun agam a chun environment thah khat hi ahin semdoh pai ngal tauvin ahi. Ajeh chu jucha ho hi apuna pungbai ahiuvin, jucha api khat hin khatvei a hi anou 12 a kona 20 kikah chan ho hi anei thei ahi. Hiche jong chu ni 19 a kona ni 11 kikah sung bou lut kit nalai ahi. Chuti ahileh, jucha api khat hin lhakhat sunga hi anou ni vei anei man thei ding tina ahi. Chuna chungchona chu anou ho chu api so a, anou nei thei kit dinga api lhinna dinga hi hapta li ham bou lut kit a, hiche ho chun anou athah nei paipai kit jiu ahi. Chutia chu jucha khat sehseh in jong lha 6 sunga hi anou 500 a kona 1000 chan ho hi aneidoh man thei ahi. Ahileh tun gah ve leu hen, jucha khat sehseh in jong hichana chu setna alhutdoh jou dinga ahileh, hiche kong in nei tampi a kona jucha hung kumlha ho chun ijat ahin semdoh diu ham ti ahi. Hiche twikol gam sunga chun hiche jucha ho that a sutang ding gamsa le gancha aumpon, hijeh chun jucha ho chu ani ani in apung pung jeng tauvin, vacha ho ahin, twi vacha ho, anou ho ahin, atui ho ahin, hampa hihen ipi hitaleh, neh thei um jouse chu aban neh chai jeng tauvin ahi. Phat khat laiya twikol gam hoitah ana hi chu tuhin jucha ten alo dim tauvin ahi. Ahileh hiche jucha ho suhmangna ding le suhlhomna dinga chun gamleng mi ho chun atwikol gam a chun mengcha ijat hampi hi alhalut peh tauvin ahi. Ahinlah akinepnau banglou tah in hiche athilbol u chu alamchom beh in ana kihei tan, mengcha ho chun jucha ho chu mat a tha tah sangin twipi pama vacha ho le vacha dangdang ho joh chu aman un anchah in anei ji tauvin ahi. Hiche mengcha in athadoh vacha jat mongmong chu ahisap dan un kum khat sunga vacha 60,000 vel ahilouleh nikhat sunga 160 vel ahi atiuvin ahi. Macquarie twikol gama um parakeet kiti vacha jat ho chu masanga chu ana dimset ahiuvin ahinlah mengcha hon ana that un ana haneh gamval jeng un hijeh chun abonin ana sumang hel tauvin ahi. Ahinlah alangkhat in jucha ho chu nomtah in chamlhat tah in ahing jing nalai un mengcha ho chun jong asukicha jou tapouvin ahi. Hitichun chuche twikol gam chu mengcha le jucha te hon alunvuh tauvin hiche chungchon a chun ase jo cheh ding third wave destruction chu ahung um kit nalai in ahi. Gamleng mi ho ahilouleh hiche twi chunga kholjin le sailor ho hin akong in nei sung uva khu jupi itiu hiche rabbit ho khu lamsao tah a akholjin diu tengle akipoh cheh cheh jiu ahin. Ahileh hiche tobanga chu rabbit tampi po khat kong in nei khat hi hiche twikol gam kom lah a chun toset ana toh in chua kon a chun ahingdoh rabbit ho chu chuche twikol gam a chun ana vahlut khauvin ahi. Chutichun hiche rabbit ho chun twikol gam sunga hampa ho se chule thingna louna aneo neo ho jouse chu ahin ban neh chai pan tauvin twikol gam hingsetna ana um gam chu neldil a bangin ana suhdoh tan ahi. Ahileh hilai a mi tampi lungdonna ding khat chu ahileh ipi dinga hiche mengcha ho chun rabbit ho chu amat lou u ahidem ti ahi. Ajeh chu hiche mengcha kikoi ho chu in a kivah mengcha ho ngen ahiuvin gama lha mengcha ho banga gamsa del nget nget hilou u ahi. Rabbit anou neocha cha ho vang chu that jou nauvin tin ahinlah rabbit alen apilhing ho vang chu mat jong amat jou lou diu ahi. Chuna bana chun vacha ho amat u chu amaho dinga abai joh jeh chun rabbit ho chu don jong adon pouvin ahi. Ahileh hitichun agam dinmun chu akhohse cheh cheh jeng tan jucha mengcha le hiche rabbit ho cheng hi athat ding gamsa hang aumlou jeh chun ani ani in akhang tultul jeng tauvin ahi. Rabbit jat mongmong chu 1,00,000 aval tan agam sunga hampa louhing ho jouse aban neh chai thuthu jeng tauvin ahi. Hijeh chun hampa hamhing ho alhom tah jeh in 2006 kum a chun munchim nasatah ana umin hiche chun twipanga cheng le lhale penguin ho asanga sem hi ana that kit in ahi. Agam sung imama jouse aset dan ho chu amudoh phat un Australian le Tasmanian government kitho in hiche twikol gam sung dinmun semphatna dingin pan ahin la pan ngal tauvin ahi. Amasa in mengcha ho chu a target un GPS le motion sensor ho mangin mengcha ho chu ijat um ham tin aumnau amun amun cheh in ahin kholdoh un. Kum 6 sung hel nasatah a ahin boipi jou nung un hiche twikol gam sunga chun mengcha khat jong dalha lou hel in ana sutheng tauvin ahi. Hiche aboldoh nau a result chu gangtah in akihedoh pai ngal jengin ajeh chu vacha ho jong hiche twikol gam a chun ahung kile un bu akisah un akhosa pai ngal kit tauvin ahi. Abanin rabbit ho chungin ahung chu kit un agam 90% tobang hi rabbit hon ana lo uva ana suhnem u ahitan. Scientist tampi in hiche ho hi suhmanga twikol gam thah sem ding hi ahithei lou ding thil ahi tia jong ana seile u ahi. Ahinlah agam government in $42 million mission khat hiche twikol gam a jucha ho le rabbit ho suhmangna ding le agam ecosystem semphatna dingin launch ahin bol un ahi. Hitichun chuche team ho chun biological weapon mangcha in hemorrhagic disease virus, HDV kiti chu ahin mang un. Rabbit ho hin hiche ankam til nei iti ding ham, carrot asan ho khu adua adu ahi jeh chun hiche carrot ho lah a chu HDV natna ho chu akaplut uva, atwikol gam sunga chu carrot tampi hi aban thethangpi jeng u ahi. Hitichun rabbit ho chun hiche carrot ho chu ane un ahile hiche virus natna chu akithethang tan rabbit jouse lah a 70% tobang chu athigam tauvin ahi. Abana abol diuva abangkhai le chouna lentah khat chu ahile rabbit ahingdoh nalai chengse le jucha ho sese chu hikit ahi. Scientist ho chun strategy hoitah khat hi ahin pudoh kit un, achaina pena suhmangna chu phalbi lai ti chu vacha seabird kiti ho akichaodoh lam u le bol dingin akiphatsah tauvin ahi. Ajeh chu hiche vacha ho chun jucha apeh diu poison ho chu nekhau hen lang hile vacha ho jong chu thilo gam kha ding u ahi. Hitichun phalbi lai ahung lhunlhun in helicopter mangcha in ton 300 jena gih anchah ding thina theilou ho chu atwikol gam sunga chun alhahsah un, hitichun jucha ho le rabbit amoh chengse ho chu ana that un ahi. Ahile jucha ho le rabbit ho jouse chu atha chai dan un aum tan, ahinlah Hilai a hin alung uva agel u khat chu ahile, itiham khat na jucha khat tou, ahilouleh rabbit khat tou chu ana suhcha kha le i ati dem ti ahi. Hijeh chun amun a chun samat dan themtah a kijil a kihil themcha uicha ijat ham hi ahin puikhom kit un. Ahingdoh jucha hihen lang rabbit ho hijongle, leiko sunga jong aumna muna nahdoh a khutdoh jeng thei ding tin uicha ho amangcha kit un. Ahingdoh amu chengse jong chu ana that kit un ahi. Hiche uicha ho chu phatah a train kibol ngen ahiuvin, uicha le aneitu ho chu hiche twikol gam sunga chun alha alha in aum un, akithatmo chengse chu abeihel kahse in ana boipi un ahi. Hitichun April 8, 2014 ni chun Australian le Tasmanian government in officially in hiche Macquarie twikol gam chu jucha, mengcha le rabbit umlouna twikol ahitai tin ana phongdoh tauvin ahi. Hiche twikol gam chu ahung kithah sem kit in hampa thingna louna ho ahung thah khandoh kit in masanga bangin ahung le ensel doh kit tan ahi. Vacha hon jong bu ahin kisah pan kit tauvin, agam aga kimudoh til lai bang bangin ahung kile kheldoh kit tan ahi. Hiche mission alolhin nau hi agam a dinga kithang-atna seh seh ahipon, vannoi pumpi a dinga jong vetton thei tah khat in apangdoh in ahi. Scientist ho thilgon le atom panna ho hin leiset gam le go asesa ho jong hoitah in asempha thei uve ti jong musah thei ahin. Leiset a aumsa, akisemsa thil ho hi mihemte in semphat ding ahilouleh semlamdang ding igot jing laiseuva hi leiset joh hi isuhset thei u ahi ti jong hi mu thei ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, nabonun stay safe and stay blessed.